Wow! Hai guys, buat para followersku pasti tahu banget kalau aku suka sama hiking. Makanya aku mau spill barang apa sih yang wajib aku bawa waktu hiking. Surprisingly, aku tuh suka dandan kalau ke hiking. Buat complexion, aku biasanya pakai Wardah Cushion Color Fit. Nih, kalian bisa lihat before afternya. Coveragenya tuh senutup itu. Dan biasanya ini tuh tahan banget sampai aku selesai hiking. Gak nge-crack dan udah ada SPF 50 PA++++.